do garathon cae ten heudaemonian uc alogos eoicasin ecton bion hypolambanei, hoi men poloi cae forticotatoi ten hedonen, dio cae ton bion agaposin ton apolaustikon, tres car eisi malistan hoi prujontes, hote nun eiremenos cae o politikos, cae tritos o theoretikos. hoimenun poloi pantelos andrapodoses fainon tai boschematon bion provairumenoi tun hanusi de logo diatopolus ton entais exousiais homopathein sardanapalo oi dejarientes kai praktikoi timen tu gar politiku bius hedon tuto telos fainetai de epipolaioteron einai του, του ζετουμένου. to gar en to malon einai e entotimomeno, tagathon de oikeion ti kai dusafaireton einai mantuometha et ide e oika sintentimen in apisteu so sin heautus agathus einai zetusigu hypoton phronimon timastai kai par ois gignoskontai καί επαρετέ. Δέλον ούν ότι καταγετούτους ερετέ κρέτον. Τάχα δε καί μάλλον αντιστέλος του πολιτικού βίου τα όταν χιουπολάβοι. Φάινε τα ατελεστέρα καί χαύτε. Το καί γαρ ενδέχεσταί καί καθέουδεν έχοντα τεν αρετέν εαπρακτέν διαβίου καί προστούτοις κακοπαθέν και για τα μέγιστα. Τον τούτο ζώντα τα ουδέης αν ευδαιμονίσαιεν είμαι θέσιν διαφυλάτων. Και περί τούτον χάλης. Χικανός καρ και εν τόης εν κυκλίωης έιρε τα υπεριαυτών. Τρίτος τέστην ο θεωρητικός, υπερχού την επίσκεψην εν τόις επομένως ποιεσόμεθα. Ode de dia bia hostis estin, cae o plutos delon oti utos et agathon, cresimon gar cae alu jarin. Dio malon ta proter alexenta tele tis antipolaboi, te autagar agapatai. Faine tai udekeinai, cae toi poloi logoi pros auta catabeulentai. Tautamen un pulmonia. αθείστ. Πάλι εν επί το ζετούμενον αγαθόν, τι ποτ αν έγιε. Φάινεταν μεν γαρ άλλο εν άλλη πράξη καί τέχνη, άλλο γαρ εν γιατρική καί στρατηγική καί τα ομόιος. Τι ούν εκάστες τ' αγαθόν, e hu harin taloi papratetai tuto den iatrike men hygeia en strategike de nike en oikodomike de oikia en alo talo en apase de praxei kai proiresei to telos tutu gar heneka taloi pa pratusi pantes eititon prakton hapandon estitelos tut anei to prakton agathon eide pleio tauta Medabainon dabainon de hologos e stauton afiktai tuto de eti malon dia safesa e peirateon e pleio faine taita teli tuton de airume satinadi heteron hoion plutu haulus kai holosta organa Delon hos uc esti teleia, to de ariston teleiunti faenetai. Host es menestin henti monon teleion, tuta neieto zetumenon, heide pleio to teleiotaton tuton. Teleioteron de legomen to kathautodioton tu di heteron cae to medepote di allon aireton τον καί καθαυτά καί διαωτώ ηρετών, καί απλώς δε τέλειον του καθαωτώ αηρετών αεί καί με δεποτε διάλο. Το γιούτον δε χεουδαιμονία μάλιστα ειν αιδοκέι. Τα οτεν γαραϊρούμε θα αεί διαωτέν καί ουδέποτε διάλο. Τι δε καί χεδονέν καί νουν καί πάσαν αρετέν αιρούμε μεν καί δι'αυτά με την όσκα να αποβάινουν τος ελοήμεθαν έκας των αυτών, χαίρουμεθα δε καί της ευδαιμονίας χάρη. Δια τούτων υπολαμβάνοντες ευδαιμονέσαι. Τεν ευδαιμονίαν χουδές χαίρεοι τούτων τούτον χάριν, χωδόλος δι άλλο. Φάινε τα δε καί εκ της αυταρκέας το οτό συμβάιναι. Το γαρτέλειον αγαθόν αυταρκές είναι αιδοκέοι, Todae autarches, legomen, uc auto mono, ala tosonti bion monotin, ala cae goneusin, cae tecnois, cae gynaecii, cae holoistois filois, cae politais, epeide fysae politikos antropos. Tuton delepteos horos tis, epectenon digar epitus goneis, ton gonean, cae tus apogonus, cae ton filon tus filus, eis aperon proesi. Ala tuto men es hausis episcepteon. To daut tarces tithemen homo numenon haireton proieiton bion, cae medenos en dea. To iuton deten eudaimonian oiometha einae. Eti de panton haireitotaten mesiun erithmumenin, συναριθμημένην τετέλων ως χαϊρετοτέραν μετά του ελαχίστου των αγαθών. Υπεροχέγαρ αγαθών γίγνεται το προστιθέμενον. Αγαθών δε το μέιζον χαϊρετότερον αέι. Τέλεγον δε τι φαίνεται και αυταρκές ευδαίμονία των πρακτών ουσα τέλος. ten men eudaimonian to ariston leien homologumenon ti fainetai, potheitai den argesteron ti esti eti lechthenai. Taha de geno et antuton to ergon tu anthropu. Hospergar au lete, cae agalmatopoioi, cae pantitechnite, cae holos honesti ergoti cae praxis, en to ergo do kei tagazon einai kai to eu uto doxein an kai anthropon heiper estiti ergon autou poteron un tektonos men kai skuteos estin ergatina kai praxeis anthropo de uden estin al argon pefiken e kathapero thalmou kai cheiros, kai podos καί χόλος χεκάστου τῶν μορίων φάινεται τί έργον, χούτο καί ανθρώπου παραπάντα τάου τα θέιε τίς ανέργοτι, τί ουν τί τούτ' αν ποτέ, τό μεγκαρζέν κοϊνόν έιναι φάινεται καί τοῖς φυτόις, ζετέι τα ιδέε τό ίδιον, αφοριστέον άρα τέν θρεπτικέν καί άξετικέν ζωέν. Επομένεται αισθητικέ τη ανέγε. Φάινεται η δε καϊ αυτε κοινέ, καϊ χίπο, καϊ βοή, καϊ παντιζό. λέει η δε πρακτικέ τη του λόγου έχοντα. Διτό καρτάωτε λεγόμενε, τεν κατενέργε η Κυριότερον γάρ αυτε δοκέι λεγέσταϊ. Έιδε έστιν έργον ανθρώπου ψυχές ενέργεια καταλόγων εμέ ανεολόγου, το δαυτόφαμεν έργον έιναι το εγγέναιοι τούδε καί τούδε σπουδαΐου, ως περ κυθαριστού καί σπουδαΐου κυθαριστού, καί χαπλώς δε τούτ' επιπάντων προστιθεμένες τες κατά τέν περοχές προς το έργον, κυθαριστούμεν καί κυθαρίζειν σπουδαΐου το έου, έιντε χούτος ανθρώπου δε τίθεμεν έργον ζωέν την τάωτεν ψυχές ενέργεια καί πράξεις με τα λόγου, σπουδάει ο δαντρός εύ τάωτα καί καλός, έκαστον δε εύ κατά την οκέια να αποτελέηται, εύδε χούτο το ανθρώπινον αγαθόν ψυχές ενέργεια γίνεται καταρετέν, εύδε πλαιούς χαί αρετάει cataten aristen cae teleiotaten. Eti den bio teleio. Mia gar gelidon ear upoiei, ude mia hemera, uto de ude macarion cae eudaimona mia emera ud chronos. Ei destin he eudaimonia catareten energeia eulogon cataten creatisten haute dan eie tu aristu eite denus tuto eite aloti hode catafysin docei archein cae egeistai cae ennoian echein pericalon cae theion eite theion on cae auto eite ton en hemin to theiota ton, et tutu energeia cata tenoiceia nareten aneie et teleia eudaimonia. Hote di estin theoretice, eiretaim. Omo lomenum de tut andoxien einae cae to isproteron cae to alethei. Cretiste te gar haute esti energeia, cae gar onus tonen hemin, cae ton nos ton peri ha onus. Et ide, sune gestaten, theoren gar malon e pratain otiun. O io dein hedonen para me eudaimonian, hediste de ton katareten energeion e cataten sofian homologumenus estin docegum e philosophiae thaumastas hedonas echen cathareioteti cae toi bebaioe, eulogon de tois eidosin ton zetuntum hedio ten diagogen einae. Hete legomene autarceia per i ten theoreticien malista aneie. Ton mengar prosto zen anangaeon, cae sophos cae dicaios kai oi loi poi deon dae. Tois de toiutois ikanos che chore gemenon homen dicaios teitai pros ustia dicaio kai cae methon homoios te, kai osofron cae o, o Andreios, kai ton alon hecastos. Hode sofos, cae cazauton on dunatai theorein, kai hoso an e malon beltion disos synergus echon al homos autarkestatos toxai autemone di auten agapastai uden gar apautes kinetai para to theoresai apode ton praktikon e pleion e laton peripoyume tha para ten praxin te he eudaimonia en te scholae einae. Ascolume tha gar in ascolazomen, cae polemumen in eirenen agomen. Ton menun practicon areton en tois politicois, en tois polemicois, e energeia, de peritauta praxeis tocusen ascoloi einae, men gar polemicae, cae pantelos. Udeis caer, Airei tai to polemein, tu polemein heneka, ude paraskevazei polemon. Doxa ergar an pantelos mea ifonos tis einai, eitus filus polemius poioito in amachae cae fonoi gignontoi. Estide, de cae hetu politicu ascolos, cae to politeu estai peripoiumeni dunas teias te cae timas,

σπουδαίτε διαφέρεν το κέιν θεωρητική ούσα, καί παρχαωτέν ουδενός εφίες τα ειτέλους, έχειν τέχειδον ενοικέια, αυτοί δε συναύξει την ενέργεια, καί το αυτάρκης, καί το σχολαστικόν, καί άτρυτον ως άνθρωπο, καί ως άλλα το μακαρίο απονέμεται, τα κατατάωτεν την ενέργεια φαίνεται όντα. et teleia deo daemonia haute an eia labusa mecos biu teleion, uden gar ateles estin ton tes eudaemonias. O de toiutus an bios creiton e anthropon. U gar he anthropos estin uto biostetai, al etheion ti en auto hyparchei. Hoson te diaferi tuto tusum το σούτο καΐχε ενέργεια τες κατά τεν αρετέν. θέιον ονούς προς τόν άνθρωπος, ο κατά τούτον βίος θέιος προς τόν ανθρώπινον βίον. Ούχρε δε κατά τούς παραϊνούντας ανθρώπινα φρονεῖν άνθρωπον όντα οὐδεθνετά των θνετών, αλλεφόσον εν δέχεται αθανατίζειν και πάντα ποιέν προς το ζέν κατά το κράστιστον τον εν αυτό. Είδε καί το όγκο μικρόν εστιν, δυνάμει καί τιμιότητι πολύ μάλλον πάντων υπερέχει. Δόξε δαν καί ένα χέκαστος τούτον, έπε το κύριον καί το άμεινον. Άτοπον ούν γίγνον τάν, έμεν τον hairoito a latinos al. Tolecente proteron harmose e kainun. To garo keion te fusei kratiston kai hediston estin e casto. Kai to anthropo ho kataton nun bios e per tuto malista anthropos. Hutos ara kai eudaimon Thank